Chaimí gan áthai an arcu, scrútaigh archeolas agus charó columns beacam Gaeltachd. Tá lucht glabhairs na Gaelic ar a bhí clóidín airson is droch neach mú stáit na Gaelic fat bhliainichen. Ach, ha na airson seo a bríon ar barach na stáit de chanan. Ha de bríon múr jainsa, mún dói bhith acin. Gaelic an cánaí ar a bhí mar páirc má mór gan jeiribh aine agus an bheith acam, Gaelic ag an daafar an tacam agus bhí sin bríon Gaelic ag an tae, agus chaimí go film tar bhíon na Gaelic sa thunaí mar sin. Ach cholús a chaimí gan áthai actually fiús an san áirscoil, thuirmí has bec an clásicin sa Gaelic leis mar sin. Cha bhíh sin go bríon i measc chéile go sóisialta mór an gutha, mar sin bheith sin catúmbach ach sin mar a bhaid. Ha cútramach gan téit guthan Gaelic, guthan na hoicrí, agus guthan na còimhearsnachd a chloinsin agus an neartachadh. Aig HISA hasin ar project ruchcachí na Gaelic a chud ar bhóg. Cús alanig ag bhfuil Gaelic is ag bhfuil uaidh an an Gaelic a ruchcachadh. Tar taich an project le bhí a postig leis an hashtag Seo Sinn. Múneolalas a acid ar Gaelic, far a buhallat Gaelic a chlachcaigh barach, agus le dé a bhí ag sóisialtas dá chananach i céalacha gút. Ha Gaelic beo Seo Sinn.